Manfaat daun belimbing wuluh. Masyarakat Indonesia tentu sudah tidak asing dengan belimbing wuluh. Belimbing ini memiliki bentuk yang berbeda dengan belimbing pada umumnya yang menyerupai bintang. Belimbing wuluh berwarna hijau, berbentuk lonjong, dan tumbuh di batang pohonnya secara bergerombol. Ada beberapa orang yang menyebut belimbing wuluh sebagai belimbing sayur. Hal ini karena kerap dijadikan sebagai bahan tambahan dalam masakan, yang membuat hidangan tersebut terasa asam menyegarkan. Karena belimbing wuluh kaya vitamin C, yang sangat baik untuk kesehatan tubuh, salah satunya dalam mengobati dan menyembuhkan sariawan. Namun di samping buahnya yang memiliki sejuta manfaat, daunnya pun tidak kalah bermanfaat. Manfaat daun belimbing wuluh bisa didapatkan karena adanya kandungan berupa saponin, tanin, steroid, flavonoid, dan alkaloid. Bahkan manfaat daun belimbing wuluh ini sudah digunakan dalam pengobatan kuno pada zaman dahulu dan masih digunakan sampai sekarang. Biasanya daun belimbing wuluh diolah dengan cara direbus untuk mendapatkan khasiat melalui air rebusannya. Baik itu untuk mengobati penyakit fisik sampai kecantikan. Bagi kawan semua yang penasaran apa saja manfaat daun belimbing wuluh, berikut manfaatnya. 1. Mengobati rematik. Manfaat pertama dari daun belimbing wuluh terhadap kesehatan adalah mampu untuk menyembuhkan rematik. Rematik merupakan kondisi di mana penderitanya mengalami sakit pada bagian otot-otot tubuh tertentu, sehingga sulit untuk digerakkan. Biasanya rematik ini muncul karena faktor usia dan juga kurangnya asupan gizi. Caranya, ambil dan cuci bersih segenggam daun belimbing wuluh. Tumbuk daun tersebut hingga halus, tambahkan kapur sirih pada tumbukan daun belimbing. Kemudian oleskan pada bagian tubuh yang terasa sakit. 2. Obat batuk. Daun belimbing wuluh bisa mengobati penyakit batuk. Caranya siapkan segenggam daun belimbing wuluh, bunga belimbing wuluh, dan 2 buah belimbing wuluh. Rebus bahan tersebut dengan 2 gelas air, dan tambahkan gula batu secukupnya. Tunggu hingga mendidih dan airnya tersisa setengah. Saring, lalu minum ramuan tersebut. 3. Menurunkan panas tinggi dan demam. Daun belimbing wuluh juga sangat bermanfaat untuk menurunkan panas demam. Dengan menggunakan dan memanfaatkan daun belimbing wuluh, maka panas yang diderita bisa reda. Caranya adalah dengan mengompres penderita panas demam dengan menggunakan tumbukan daun belimbing wuluh. 4. Mengobati diabetes. Daun belimbing wuluh juga memiliki manfaat yang baik untuk mengobati diabetes. Meskipun mungkin tidak akan sembuh secara total, tetapi paling tidak, dengan mengonsumsi daun belimbing wuluh secara rutin, resistensi insulin yang dialami oleh penderita diabetes bisa berkurang dan gejala dari diabetes pun akan berkurang. Itulah beberapa manfaat daun belimbing wuluh bagi kesehatan yang perlu kita ketahui bersama. Jika video ini bermanfaat silahkan like, subscribe dan aktifkan tanda loncengnya, agar selalu mendapatkan notifikasi video kami yang baru. Semoga kita selalu diberikan kesehatan. Terima kasih.